Ta hecho cu nos ta contento cu nos a haya un contesta di minister Dowers por fin ariba e preguntanan cu a wordo haci despues cu el a bini e vragenuur pa loke ta trata e incidente cu e hoben Aidan de Lanoy, cu por cierto awe nos ta bolbe recorda pasobra nos a bisa cu nos no ta bay laga e hecho aki muri, cu ya caba ta bay pa 5 luna cu no ta scuchando nada di kico ta e investigacion, mas cu un luna y mei pa 2 luna atras. Tur onderzoeksmateriaal, manera nos por comprende for di Ministerio Publico mes, a bin back for di Hulanda. Sin embargo, te dia di awe, tanto pa famia sigur, pero pa comunidad di Aruba y como miembro di Parlamento di Aruba, nos a bisa cu nos no por permiti cu un acto di magnitud aki tambe di un silencio profundo manera cu Ministerio Publico tin na e momento aki. Y p'esey cada biaha cu nos tin oportunidad y nos manda pregunta pa e minister, cu nos haya contesta, no solamente pa loke ta trata investigacion di incidente cu tin aki caminda un hoben di 19 aña ta perde su bida cu 20 bala cu ta dispara den su direccion, pero tambe pa percura pa nos equipa nos cuerpo policial lo mihor cu ta posibel pa nos agentenan policial por traha den un ambiente cu ta mas sano mentalmente pa nan mes, tambe fisicamente y naturalmente cu nos comunidad por ta sigur di seguridad cu nan ta ofrece tambe riba nos careteranan, den nos area publico aki na Aruba. Y den contexto nan nos por tuma nota naturalmente di hopi contenido cu ta interesante. Mi ta gradici minister pa ta habri, minister sostene fraccion PPA pa loke ta trata e drug test, cuminsa bin pa loke ta trata e agentenan policial. Tambe nos por mira den cu lamentablemente un punto cu nos a pone hopi atencion pa loke ta trata psicologo den di cuerpo policial, esaki no ta ni den e organisacion opgenomen como such na momentonan aki. Nan ta haya cierto tratamento ora pidi externo, pero ni den organisacion. Nos a comprende for di minister den contesta cu el a manda cu riba e sugerencia y posicion cu fraccion di PPA a pone den Parlamento, lo bay inclui esaki den un reorganisacion cu tin cu bay tuma luga den cuerpo policial. Nos a puntra minister riba e estado mental pa loke ta trata esnan cu ta traha na cuerpo policial y den su contexto nos por sinti e preocupacion cu na momentonan aki ta sinti cu no ta haciendo e maximo esfuerso pa nos cuerpo, mirando cu mayoria di trahadornan, polis den caso aki, ta trahando overtime y no ta permiti, no ta duna espacio awor ey pa nan tin recreacion, pa nan por haci deporte, pa nan por distrae na mes manera cu ta normal, vooral di un trabou di un magnitud di tanto presion asina aki na manera esun di cuerpo policial. Y asina nos por mira un gran cantidad di punto tambe cu nos ta contento, mescos cu nos ta bisa cu e minister a tuma tempo, no solamente pa bin vraag pero contesta nos tambe. El a bisa nos den vraag cu tambe mas specifico, el a cumpli cu ne tambe, el a mand'e por escrito awe, caminda cu minister ta bisa tambe di bay pone atencion pa loke ta trata, por ehempel, e uso di arma di nos cuerpo policial, cu tambe tin mas training nan, tambe prepara naturalmente cu no just ora bo ta pasa e curso, e opleiding, ta cu bo ta siña traha cu arma y bo ta train cu arma y despues practicamente nunca mas tin oportunidad pa esaki, pero cu e minister ta compromete su mes tambe cu esaki tambe ta bay tuma luga.